Yennefer of Vengerberg told it there had been a magic explosion in Skellige. Related to Ciri's reappearance, it had destroyed a We show our โอเค eyes. ต่อนะตอนแรกว่าจะไม่นี่นะคิวลิ่งฟอร์ไม่มีใครเล่น The rocks never crumble. กะว่าจะเล่นคิวลิ่งฟอร์ซึ่งมันไม่เล่นก็ทำอะไรกันนี่ทำอะไรกันนะพวกคุณทำอะไร Witcher. Yalmar, can you? Oh, seal shut. นี่คือสภาพของคนที่จะเป็นกษัตริย์คนต่อไปนะ Take a look. Still got all my teeth? Most of them did quite a number on you. Why are you laughing? They'd have trashed you too. Doubt it. That's so. Care to wager on it? Drop any one of the Vild Carls, and I'll give you my sword. End up like me, you part with yours. Field Carls. Who are they? These wild men. Live in the hills. Shepherds, then? Aye, without the sheep. They live off killing, eat only what they hunt, and they fight like no one else. You're on. Start wrapping that sword for me. Don't sell your fish till they're in the boat, Wolf. Heard you're taking on challengers in fistfights. Challengers? Nah. Ain't none a challenge to us. We're here to hit. Hit till our fists are red with blood. Let's do this. Gladly. ใจเย็นๆมากันทีละคนโอ้ยสาวเนียนโอ้ยเนียนมากไหมอ่ะเนียนมากไหมถามว่าคุณเนียนมากไหมอ้อนตีน You hit good. Hard. มาเอาดาบมึงมากูจะไปขาย Oh, what a fight. Smacked his gob so hard it's a wonder his brain didn't fly out of his ears. Well, lost the wager. But that were such a spectacle, I don't even mind. Here, may it serve you well. ยิงดาบโง่ๆอันนี้เก็บไว้แล้วกันอ๋อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่เป็นไรฮะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ What do you witchers do once there are no battles? น้องมีกะเอาเยอะ Heard you're taking on challengers in fistfights. Challengers? Nah. Ain't none a challenge to us. We're here to hit. Hit till our fists are red with blood. Let's do this. Gladly. ยังเละไม่พอยังเละไม่พอโอ้ยCome on, come
closer. fuck อุ้ยไม่ใช่แกงหลอกมั้ยอุ้ยเมื่อกี้มันแกงรอมันนานไปนะ Not good. หิวตีดโอ้ยสาวโอ้ยหิวตีดเฮ้ยถองมาดิอ้อนตีดอ้อกลายเป็นอ้อนตีดนะสักเปลี่ยงJust warming up. Well, what are you waiting for? Go call the next one. อุ้ยแม่งหลังเข้ากูตลอดอุ้ยไอ้ชิบติดเหี้ยเลยเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเอ้ยไม่อะไรเนี่ยเมาส์กูเป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงฮะไอ้สัตว์เนี่ยกวนตีนเนี่ยเมื่อกี้กวนตีนอ่ะไอ้เหี้ยมันมีกดไม่ขึ้นเฉยนี่เชี่ยบั๊กเหรอไม่น่าใช่เนี่ยผมกดไม่ขึ้นอย่างเงี้ยโอเคน่าอยู่นะสกิลอะดรีนาลีนไม่มีประโยชน์มากงั้นผมเสร็จแล้ว You'd never have beat me if I weren't 5 tankards then. Then bring on someone sober. Think you can find one? I can. Night's still young. I smell blood! You're gonna make me wait. อุ้ยไอ้ชิมิโอ้ยโอ้ยอุ้ยออกมาดิไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ยOkay. You fight good for a continental. หมดยังฮะ Friends we show heart, Một nha. foes we show honor. โหได้2เกือบตายเกือบโดนอัดเละเลยไม่ได้2ทุเรศจริงเนี่ยโอ้โหแม่ง3 ลุม 1เลยไอ้ตรงไอ้หัวโล้นน่ะเมื่อกี้ผมกดที่ขวามันไม่เข้าโดนรวยเลย Rocks never crumble. Rocks never crumble. กดแบบแก๊กๆเนี่ยโอ้โห So I jumped on his shirt. เล็งหม้อมันดูแล้วเมื่อกี้ดีนะไม่โดนมันต่อยตาย By the gods could accomplish such a My ears. Greetings, Berna. Feast not to your liking? This is no feast. It's a farmer's market where votes are bought and sold like sheepskins. Svanrig is not gonna vie for support? Bran's son will not haggle for a crown that is his by right. Far as I know, crown goes to the claimant who gains the most votes. That is the tradition.
But not all traditions are good. The Isle's care should be entrusted to a single family. Take it you have a specific family in mind. Of course. Bran was the best king Skellige's seen in centuries. The throne should pass on to Svanrige, his true-born son, and then on to his sons. What's wrong with voting for your king? Take a walk. Listen and you'll understand. The claimants already hand out land, promise privileges, titles, favourable judgments. They behave like whores lifting their skirts for every passerby. A king by the grace of votes is no ruler, but a debtor. This must end. We must start by placing Bran's firstborn son on the throne. I hope the Jarls will see the wisdom of it. Leaving Caer Trolda? Tomorrow at daybreak. Enjoy yourself, Master Geralt. May I? You must even. Come! I've been waiting for you. So, feast to your liking? Any better than your continental balls? Definitely more to drink. Ah, there is. Rolled all of it out of my cellars. Double meads, triple, Cintrian plum brandy, Mahakimum spirit that burns the mouth like boiling water. Clan on Crate knows the meaning of hospitality. Something tells me there's a purpose to your hospitality. Aye, there is. In the Isles, mead and meat stand to gain you as much support as feats accomplished blade in hand. If that's true, you can rest easy about how the vote'll turn out. I'll rest easy on the morrow, when the crown rests on one of my children's heads. Feeling torn between Hjalmar and Cerys? You mean do I have a favorite? Nay. They're as different as fire and water. But on Crate blood flows in both. Between you and me, Hjalmar's not too hot-headed to be king? Depends on the kind of king you have in mind. Want one who'll send emissaries, move figurines about a map, calculate the most profitable option? And yes, he's too hot-headed. But Skellige wants a different ruler. The kind who'll drown Nilfgaard in blood. Sooner jump into a fire than surrender. And that is Hjalmar. If you escalate your attacks, you stand to infuriate Emir. Could regret it someday. In Skellige, we spit on the notion of peace at any cost. Think the Council of Jarls will dare to put a woman on the throne? If you'd asked me some months ago, I'd have laughed in your face. But today I see, and I'm not alone, that Cerys has something as rare on the Isles as a hot summer. Patience. Others act, then think. She's different. She thinks things through, the for, the against. But once she takes action, not a force in the world could stop her. Promised me a reward for helping your children. And I aim to keep my word. Here, this bauble's been in the family for generations. I give it to you for helping ensure the line endures. Beautiful craftsmanship. Thanks. I'm the one. Hear that? Damn it! Hjalmar's probably started another row. That's not Hjalmar. Let's go.ใจเย็นๆนะท่านใจเย็นๆก่อนผมบอกให้คุณใจเย็นๆนะคุณมีไม่อยากโอเค
อ้าวอยู่ตรงประตูนี่โอเคก็นั่งฟังคุยกันเลยไม่อ่านนะโอ้นี่แหละจบจะทำนะเรียบร้อยเซฟกูเซฟเลยเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันโอ้โหชิบหายนะใจเย็นๆทุกท่าน Cloth! Give me some cloth! Gotta stop the bleeding! Quick! Take my cloak. Hold on, son. You'll pull through. A shark grabbed my leg once. Albion! He's dead. Crack! Where'd those bears come from, huh? Answer! Now! Careful how you speak to my dad. Stow your blade, pup, or Crack will lose a son too. You insult me, Lugos, and now you threaten my son. I will not stand for this. Dan, come here. Come on! Put you down like a rabid dog. Calm down. Calm down. Enough blood's been spilt. Someone brought these beasts here to murder our sons and brothers. We cannot restore their lives. But we must avenge them. This burden falls upon the host and his offspring. เดี๋ยวน้องไก่หมูนั่นน่ะ Find the guilty on Crete. Find and kill them. Else your clan will be cursed for 100 generations to come. ใจเย็นๆทุกคน Damn it. Things have sure gotten messy. That's putting it mildly. We've clues to examine, things to consider. We must find out how this came to be, elsewise We've no time for that. I know where to find the guilty. Wait! Are you mad? You're gonna kill folk before we've learned what happened. Learn all you want. Meantime, I'll go wash the shame off our clan. Hey, the Jarls aren't listening anymore. Stop playing the hero and think for a second. Our honor's at stake, sis. That can't wait. Are you listening to me? Someone let those bears in. We must know who, and the answer lies somewhere in this room. You're right, Ceres. I'll help you. Thanks. Fine. See you when I return with the traitors' heads. I'll stay here. Someone must see to everything. Summon the healer, hand the fallen over to their families. Wolf, I thank you. ไอคนพี่มันแบบเดือดร้อนเกินไปวีดีจะออกไปฆ่า No, and I hope I never will again. Where'd the bears come from? We were all laughing, eating, drinking. Suddenly, a massacre. Torrents of blood on the walls. What happened before the massacre? Be precise. Young Lucas bet he could empty a barrel of beer in one go. He climbed on the table, grabbed a pony keg of Centron wheat, and started chugging. His throat bulged like a blowfish. Face went red, but he kept drinking. Folks started banging their tankards on the table, shouted, "Lugos, Lugos." Then, from the other side of the room, we heard this roar. We turned in unison as if a coxswain had called. They were there. They were already there. Folks closest to the bears didn't even manage to draw their weapons. They were ripped to shreds. We'll avenge them, I promise. Know who died? Drogadar, Drakeborn Du, Blue Boy Lugos,
Yalborn, Otreg. Take some time, mention them all. I heard you helped Lugos, as you helped me with the Haim. But you could name the claimants to the throne who survived in one breath. You, Hjalmar, and Svanrige. What are you saying? Nothing, just yet. We've talked enough. Let's look around. Let me know what you find. I'll speak to the others. Maybe someone saw more than I did. ลืมสืบไป Pull yourself together, Senna. กลายเป็นเกมสืบสวนสอบสวนแย่ Fan marks, claw marks, broken bones. Hard to say what exactly killed him. All right. What do we have here? Bear's head, but the tongue's short, like a human's. Mouth smells of honey liqueur. Mead. And something else. Something earthy. Bears like honey. Before it's fermented. Strange. Something under the fur. A tattoo? Shape of a bear paw. Old scar. Looks like it was sutured. Half man, half bear. Something like a lycanthrope. No full moon, so something else caused the transformation. Maybe something he ate or drank. Mead. Mead with an earthy aroma. Need to check the horns, tankards, and bowls. All the horns are empty. Otreg. Shit, no more than a kid. Bodies massacred. Hard to tell who it is. Steingrim, maybe? So many wounds. No wonder Hjalborn bled to death. Earthy scent from the bear's maw. Something towards mushrooms? Bowls empty, but the scent's in the air. Coming from somewhere else in this table. Mead in this one. เดี๋ยวให้แกรอดูให้หมดก่อน And only mead. จะได้แบบแกรอจะได้มีข้อมูลไปตอบนะ Drogadar. Skald's played his last. แกรอจะได้มีข้อมูลไปตอบคนอื่นได้นะเพราะฉะนั้นเราจะสืบให้หมด Young นะ Lugos. Bears took him by surprise. Didn't have a chance to defend himself. มีนี่ตรวจสอบไม่ได้แล้ว ที่เหลือก็คือตามกลิ่นใช่ไหม Don't rightly know. โอเคตามกลิ่นมันไปนะคุยไม่ได้เดี๋ยวลองคุยกับน้อนก่อนได้อะไรไหม And? โอเคไม่ได้ตามกลิ่นไปไหน Here. Mead spiked with some kind of mushroom. And human blood. Ceres, come here. A guard saw what happened. Those weren't bears. They were... Men who transform into bears. berserkers. Berserkers? Skald's name for warriors who change into animals in the midst of battle. Stuff of fairy tales, legends. But it seems to make sense, right? Almost. We were at a feast, not on a battlefield. Think I know what caused them to transform. The mead they drank. Smell this. Mead spiked with blood. And something else. Thinking it could be a mushroom, but I don't recognize the type. Hjort might help us. Few druids know herbs better. Can't hurt to try. โอเคเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดเราคงต้องไปถามคนที่รู้ A disgrace. The camp we've not seen. เซฟไปก่อน
ตาย Wanted to talk to you. What about? What about? What do you think, Holger? Let's not hear about salted herring or the currents round Speakerog. Flap your gob at me again and I'll shut it for good. Calm down. You act like rabid dogs, not Jarls of Skellige. Speak, Witcher. Any ideas who might be behind the massacre? Nilfgaard. They're the most again. But we'll avenge our sons. We'll burn their shores from Nazea to Atolia. Wonders abound in the Nilfgaardian army. Towers with wheels, Zerrikanian mercenaries on humpback horses. But I've not heard of them having trained bears. This was crack, I tell you. We're in his castle, he let him in. Wasted words, Slugos. I don't know who the traitor is, Witcher, but I'll tell you, it's none of us. We all lost loved ones. How'd all of you manage to survive? What you saying? Eh? That we're the ones schemed this up? Shut your gob. You're clucking as foolish as a gander hatching eggs. We survived because we're the best warriors in Skellige. You're both damn fools. If not for the Witcher, none of us would be alive. ไม่ได้มีประโยชน์ So long. ไม่ได้มีประโยชน์เลยพวกมึงอยู่มาแก่ทำไมแก่กันทำไมลุง Freyr, our mother, may the sea swallow the traitors. Freyr, our lady. Mind if I interrupt? Already have? What is it? Someone spiked one of the mead barrels with blood and something else. An herb or a mushroom. Sarah said... Give me the horn. I know the smell. A mushroom. Mardrome. Mardrome related in any way to berserkers? Aye, but only in the tales told to children as they're put to sleep on cold winter nights. Warriors who ate Mardrome were said to transform into beasts when consumed by battle rage, but as I said, it's only... Only a legend, I know. Still, I find it easier to believe than some story about bears appearing out of nowhere. Ceres wasn't lying. You know your fungi. I do. Especially those which affect the mind, soothe it, summon waking dreams. Odalric suffered for years. I tried to help him in various ways, initially with prayer. But he's done with that now, right? It's not that simple. But we'll wean him off it yet. Mardrome. Never heard of it. You've another name for it on the continent. Silasaib, I believe. All right. Peasants eat it to soothe pain. Udalric tried it too, but only a few times. In larger doses, the mushroom causes visions, nightmares. Yes, the last thing Udalric needed more of. Thanks for your help. Blood and Mardrome. A taste of human flesh and a substance that triggers visions. That well could have caused the rage. Maybe even the transformation. Maybe. Hard to believe someone spiked the mead here in the hall, though, in front of all those witnesses. You're right. I helped prepare for the feast. I'd have noticed. It might have happened before they brought the drink upstairs. In the cellars, maybe. Come on, we could find some clues there. ไปดินี่คือรีบแล้วใช่ไหมดาบเงินความรุนแรงโอ้เป็นดาบเวทสายส่วนใส่มันน่าสนใจดีนะเบล20ทำได้แค่นี้หรอวะสรรพคุณดาบกูยังเยอะกว่านี้นี่คือเจเขารีบแล้วน้องรีบแล้วแหละลุง We must find the traitors quickly. Elsewise, the warriors will take matters into their own hands. Castle's abuzz already. Think they'd attack Croc openly? My father or each other. All in the finest Skellige tradition. Haven't had a good civil war in ages. That's how you earn respect in Skellige, Geralt. That's exactly how... Knew there'd be trouble. It was all too calm. Funny.
Arnvold said the same. For a feast to be any good, mead's gotta flow, but so does blood. I'd say he got his wish. เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยแป๊บนึงนะเมื่อกี้ผมเห็นบทสนทนาแต่เราจะลองซุ่มเข้าไปซุ่มลงซุ่มสวัสดีฮะคุณวิล่ามาดูแล้วก็ดีใจนะอ๋อพวกนี้เอง Giant sure, but now just faffs about สัง seducing หารยักษ์ glasses. ลีสาว So what is she to you? โอเค The ก็สวัส sorceress. ดีคุณวิล่าด้วยนะสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเนี่ยก็อยู่กับ I วิ really เชอร์อีก hope แล้วตั้งแต่ Yalmar's เช้า doing something useful, not รวม just ตอนนี้ก็ looking จะ for เป็น a หลายชั่ว fight. โมง Relax. Your brother's impetuous, not stupid. โดต้าทูรอก่อนนะแต่คือทีมอเวนเจอร์ของผมยังไปทำงานกันอยู่เลยวันนี้วันหยุดผมเนี่ยต้องรอคุยกับทีมอเวนเจอร์ก่อนโดต้าทูแต่ว่าเมื่อเช้าผมเห็นอาจารย์ไว้แกเล่นโดต้าทูอยู่เนี่ยแต่ว่าจานหายไปแล้วน่าจะไปเรียนอยู่ก็คงต้องรอตอน We เย็น keep the poison at the cellar's other end รอ down ตอนเย็นดู below. ก่อนนะ Come, I'll show you. โอเคเดินไปเลยเจ๊โอ้ Right behind you. That's a relief. อ๋อโอ้ย Blood and mushrooms. Think we can find out where this barrel came from? Looks different. What the? Shit. The spirit! There's another exit behind the ชิบ barrel. หายแล้ They're too ว heavy. We'll never move them. ไปทางนี้ Don't intend to. เราจะตายกันหมด Quick. อย่างนี้มันมีคนรู้มากนะฮะคนรู้มากไป God, we might have been burned alive. Somebody's damn desperate to bring our investigation to a ก็ quick รู้ end. มากโดน This is secret message. One rarely used. กินได้ยังครับครับผมกินให้อร่อยฮะ We play เวลาไปกินข้าวนะก็กินให้อร่อยเลยผมกินแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเจอกันอีกทีก็จะถูกแล้วมั้ง ดูก่อนนะว่าจะเป็นเกมอะไรตอนเย็นเนาะเพราะว่าต้องขึ้นอยู่กับว่าทีม When I get เอาเว my นเจอร์ hands เขา on ว่า that ยังไง pyromaniac. Let's think. เดี๋ยวมาดูใหม่ครับครับผม They had to use the entrance we used. มีให้ดู2 พาร์ทในวัน Maybe เดียว they left some prints behind. Maybe. อีพิโซด When 9 the อี door พิโซด slammed 9 shut and the fire broke out, did you hear a bottle shatter too? No, but I've no Witcher senses at my disposal. You must hear the hair growing on my head. I try not to eavesdrop. Anyway, entrance is worth checking. Come on. ส่วนตอนเย็นนี้เดี๋ยวต้องคุยกับเพื่อนๆก่อนนะว่าจะเล่นกันถ้าเกิดเขาเล่นก็จะได้เล่นนะได้เห็นได้ดูแต่ถ้าเขาไม่เล่นอาจจะเป็นเลนโบดูก่อนต้องรวมทีมอเวนเจอร์ก่อนนะเพราะทุกคนก็มีอะไรต่างๆต้องไปทำผมมันเป็นวันหยุดอะไรอ้าวยังไม่ไปนึกว่าไปแล้วรอคนเก็บของได้ยังไงฮะทำไมเธอใจเย็นขนาดนั้นฉันกำลังเก็บของอยู่นะเห็นเดินออกไปเลยไม่ได้คิดอะไรเดินกลับมากำลังฟาร์มเพลินไม่อยู่ดีก็เดินกลับเดี๋ยวเซฟไปก่อนเลยต้องการเนาะเดี๋ยวนี้ตอบคำถามมาจะมีคำถามโอเน็ตนะ Someone walked through the mead. ตามรอยโอเคแต่ก่อนติดตามนะอย่าลืมกดไลค์ก็อย่างที่แกรอเนี่ย Could you เราจะ ask ติ for ดตาม clearer นะก็ prints? ฝากกด subscribe Sticky from the mead. แกรอก็พูดถูกนะติดตามมาเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ Trail breaks off. Must have felt his clothing nearby, but was in a hurry to follow. What's this? Piece of cloth. No, it can't be. What is it? Arnvold's tunic. Only he wears this kind. Sure about that? Saw him in the main hall with the servants. Let's go. จับกุม
มาจะไปจับกุมมันไปเร็วอีหนูเร็วเข้า Look, it's him! Grab a horse, we'll chase him down. ไปเจโร่ม้าเราแรง70แรงม้า Ironbolt! Stop, damn it! Doubt he'll listen. When I get my hands on him. แต่จริงๆถ้ารู้ตัวแล้วเราไปดักก็ได้ You นะ don't stand a chance. We'll see about that! ไม่กลัว Got him! Whoa there, Roach. Why do you betray them? Talk or I'll finish what I started. No on-crate should ever sit on Skellige's throne. I know you better than others do. You're hot-headed, irresponsible. Skellige needs stability, a strong king. Not the kind a band of drunken jarls will choose. Curious. Never heard you voice that idea, but I do know one who never stops saying it. It's Bernard Bran, isn't it? You were never a good liar, Arnvold. What was her motive? It's obvious. She schemed this up to get rid of the other claimants. Slander our clan in the process. If she succeeded, Svanrigga would have been left, the only claimant to Skellige's throne. We need proof. Your word against Berna's, that's not enough. Anvald, help us, and I'll ask my dad to grant you an honourable death. I'll insist. I've letters from her. Instructions. How to poison the maid. But she never signed them. There's no seal. Will that be enough? It'll have to be. We shouldn't delay. Time to gather the Earls. I've assembled the Jarls in council as you demanded, Ceres on Crate. You claim to know who's behind the slaughter at Caer Trolda. Speak then. The blood of Skellige's sons and daughters. Whose hands does it stain? Bernard Bran's. The lass is mad. Do you think anyone will believe you? You had them serve poison mead to the berserkers. I beg your pardon. The servants of Caer Trolda are not mine to command. 'Twas your father who called for the feast, who assembled the guests. There's reason in these words. Have you any proof to confirm your accusation? I've better. I've a witness. Arnvold. Ceres speaks true. Bernard commanded me to poison the maid. When Ceres and the Witcher descended into the cellars. You betrayed us. The clan that took you in? Good man. He's a servant to Ancrate, a lackey. He will say what they command him to say. He would lie for them even were he to pay for it with his head. Bernard speaks true. Arnvold has served at Caer Trolda ever since I remember. Loyally, like a dog. I can vouch for Ceres. She's telling the truth. You? Yet another Ancrate lackey? Did Ceres entice you to cooperate? I can imagine how. Or has Croc paid you to smear my name? What did you say? Calm yourselves. After what I saw on Speaker Rock, I trust the Witcher. More than I do you. You've that right. But it's no proof of my guilt. Got one more piece of evidence. ยืนเก๊กได้เลิกนะได้เลิกยืนเก๊ก A letter from Bernard to Arnvold, instructing him how to spike the mead. มีสอง It lacks my signature. It lacks my seal. But perfume soaked through the parchment. A very strong scent, you know. Still to be sensed. Is this your proof, lass? Is this what you call evidence of my supposed treason? Don't make me laugh. Bernard's right, Ceres. 'Tis all precious little proof of her wrongdoing. Alas,
Your brother Hjalmar also has not presented anything that could clear your family's name. We've but one path left to us. Holger, Lugos, it's time we quit this damn castle. Come, we must decide what punishment Clan on Crete will face. ไปเลยนี่ You're กู making เซ a ฟแล้ว big กูไม่เป็นไร mistake. กูเซฟอยู่ Silence, wanderer. โอ้ยนี่เดี๋ยวโดนด่ากู Wait! Mother, you bade me to leave the hall before the feast. Why? Son, not now. Why did you do it? How did you know? How? He stands silent. You gave Ceres no credence. Gave the Witcher no credence. But you must give credence to a son who accuses his own mother. The massacre was her doing. She shamed herself, me, the family, the clan. Svanrika, I did it for you. Only for you. You admit to this deed. As the eldest of the Jarls, I cleanse the name of Clan on Crete, and you, Berna Bran, I sentence to death. You will be chained to a rock to perish of hunger and thirst, and sea fowl will peck apart your remains. นี่ ได้เลิกเก๊กนี่หนูแม่งกูนี่ขี่ม้าไปฟันนี่ได้เลิกเก๊กเชีย When I had a lust for power, I knew this. But so strong as to commit such a crime. What about Svanrika? What's his fate? He'll lose his home, his name, his honor. He'll choose exile or death. But enough. Whatever comes, we must endure. I thank you, Geralt. Again. No need. Again. I'll not take any more of this modesty. This is a land of heroes. Let this remind you of that. And now, I must ride for Gedinath, for the Jarl's Council. Time to pick a king. What do you think? Who'll get the nod? Come with me, see for yourself. All may listen to our deliberations. I do have a horse in the race. Can't refuse, to be honest. As I thought. Well, let's go. We're just in time. They've already started. Weren't long ago, we gave King Bran back to the sea. Today, our mourning ends. Today, by the grace of the gods and the clans, a new ruler takes the crown. Let us swear her fealty. I know some would see another in my place. I thank those who stood at my side. Here, beneath the sacred oak, I pledge to be a good queen to the ones and the others. I want peace and prosperity to reign in Skellige. And I count on you to help me fulfill that dream. Ceres! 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 อ๋อมีพิรุธมีพิรุธเราขึ้นไปปั่นได้ไหมขึ้นไปปั่นขึ้นได้ไหม Congratulations.
great queen. Thank you. Wouldn't be here if it weren't for you. What's the new Queen of Skellige planning? To listen, learn, and listen again. Then we'll see. Good plan. I must unite the clans. I'd rather avoid war, but if Nilfgaard aims to attack, we must repel them together. Drummond folk might be a problem. I saw Lugos during the ceremony. Furious, to say the least. There's always been strife between our clans. But I must try and talk to him. Just might bring him around. Keep my fingers crossed. Farewell. Yeah. Yeah. คุยกับเฮียก่อนเนี่ยคุณไลท์ Looks to me Wait, can you you're hear that? bursting with pride. If only you knew, Wolf. Tell me, what other Jarl can boast children like mine? Shame their mother didn't live to see this. Ceres will make a good queen. Maybe she can finally unite the clans. Let's hope. And if not, she'll always have me and Yalma. If the need arises, we'll take up arms for her. นี่พูดรอ You alright? So. Anyway you cut it, I was bested by a wench. Not just any wench. Aye, true. Suppose if it had to be so, I'm glad it was Ceres. Not even a little proud of her? Come on, admit it. A bit, aye. She's the blood of me blood, bone of me bone. But don't tell her I said so. Liable to puff out her chest. Which would do her good now I think of it. We showed Lugos. That's most important. Did you see that rage grip him? I thought he'd burst. เดี๋ยวเราต้องไปหาพี่โรน Yeah, หน่อยนะ surprised to see him in that much of a huff ดู actually. ว่าอาการพี่โรนจะเป็นยังไง Our clans กวน have ตี been น butting ข้าแม่ heads, ง chests, bellies forever. It's the lay of the land. Take care, Yalmar. ไล่คุยกับทุกคนไล่คุยโอเคแป๊บนึงเอาStep over here.
โอเคต่อนะลบไม่เริ่มไม่ดูโอเคมาต่อ Heard you calling. Aye, because I was. I thank Mother Nature she did. See, one of us, a gill, went mute all of a sudden. No spell or potion helps him. Suppose I could try. I wouldn't even know where to start. You want me to scare him? Aye, good, good. เควสช็อกบำบัด Tin pots. Maybe he'll say something if I put him aside in the silent druid. Oh yeah. Dumb question. They ever try to cure you some other way? Give you potions or herbs? Not just mute. Seems he's deaf too. When do you lose your voice? Can you show me? Hold up some fingers? ไอ้สัตว์ Charming man. หน้าคมจริงๆกดตีนแน่ Doesn't look like we'll figure much out talking. So long. Talking won't get me anywhere. Hornet's nest. Known to have therapeutic uses. In shock therapy, for instance. Already, you. Oh, day. 3 years. 3 years. Not a word, not a peep. Until today, you made me break my vow. Happy? Oh, sorry. Someone tricked me. I thought. Boo-hoo-hoo. My deepest sympathies. Now get out of my sight, you imbecile! 'Heard him screaming, clear over here. Grand work, Witcher. Your reward as promised. Don't like being played for a fool. Remember that, or next time you'll be the one left speechless. Aye? Ooh!นอนเว้ยแม่งนอนอยู่นี่แหละมันดึกแล้วเนาะก็ไม่แปลกใจเย้ไปไหนต่อดีการผจญภัยของเรายังไม่จบอันนี้คือเสียงต้องว่าจะต้องไปหาเยนฉันไม่ไปฉันจะทำไฟเควสต่อ
วันนี้โรส Hey, thought see you not for. Aye, my sister's near drilled a hole in me gut, pestering me. I home. Truth be told, didn't really expect. What's this about? My sister's betrothed. He's disappeared. Folks say he done a runner. Sensing you just don't believe your sister. They had their ups, they had their downs. Neil's thoroughbred skirt chaser, and Brit's just not easy to be around. But family's sacred. You will. Finding Mills won't be easy. Reward you posted's not a... Bring him home and I'll spare no coin. Need to hear something specific. A sum. First, you gotta tell me something specific. What happened to Niels? ไม่อั้นใช่ไหม Well, now, dunno. Would you consider dropping it a bit? ไหนมึงบอกว่าจ่ายไม่อั้นไงกูก็ไม่อั้นแล้วเนี่ย Well, now, dunno. Would you consider dropping it a bit? Agreed. I'll see what I can do. Want it? Brit and... Thank. ก็แค่ไปฆ่ามอนนะคือเวลมัน19เลยผมต้องรีบทำนะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตอนได้ EP เราจะได้น้อยเนี่ยรีบทำก่อนเฮ้ยนี่มันไม่ได้เลย Need to talk to you. Leave me. Did you see Nils die? I saw a shadow. Great wings, like... I'll look into it. Gotta explore those caves Britt mentioned. เฮ้ยลงน้ำโอ้ยนึกว่าเรียบร้อยนึกว่าดิ่งวัสธามันต้อนแล้วก็นี่ไงต้อนโคตรเขาฟาร์มอยู่ไปยืนตรงนั้นเองผู้ผิดเลยไปกันเถอะอีหนู Best blade's not worth shite if a weak arm's swinging it, eh?โอ้ลังโจรซะด้วยนี่เฮ้ย
แม่งมันเลื่อนไม่ไปทีนี้จะใครเนี่ยข้างในใช่ไหมอุ้ยอย่าจมธรณีมึงอย่าจมธรณีนี่โอ้โหแม่งจมธรณีหนีนะไอเวทนี่แล้วของแม่งก็อยู่ใต้ดินเงี้ยไปเลยนะเละแล้วชั้นนี้มันทำไว้ทำไมอ่ะให้ดูเท่อะดูนะอย่ามาอยู่ตรงนี้เองโดนซะมีที่อื่นอยู่เป็น108 Come on เชือดมันซะกระโดดได้อยู่ขาโรสิกแข็งแรงปูด้วยป่ะโอ้ปูเค็มนี้ถึกเว้ยStinks of carrion. Necrophages. Drowners couldn't possibly lift Mills into the air. Siren tracks. A very big siren.โอ้ยตัวขาดครึ่งเลย Melusine, the mad and dangerous lady of the depths. Clearly used to be worshipped here. เหมือนว่าตรงนี้จะมีการชาบูนะชาบูชิ้นชิ้นเลยนะเป็นชิ้นตรง Strange scale color. Not your everyday siren. Same scales as on the altar. Melusine cult didn't appear out of nowhere. The kitten has been living here a while. Went into hibernation some time ago, but it's awake now. And it's hungry. ไอ้พวกโอ้ยถังมันหมุนไปดิไปอุ้ยเฮ้ยไงอ่ะโดนตัวเดียวแค่นี้ไม่ได้เนี่ยโอ้ยเร็ดเอา
อ๋อโอเคดูเหมือนว่าเราจะเจอชุดใหญ่นะมีเป็นลังมาเป็นลังอย่างนี้เดี๋ยวตัวชุดใหญ่ Nils. Gotta be. Some monster dropped him from high up. Britt wasn't lying.เฮ้ยลงมาเฮ้ยบอกให้มึงลงมาโอ้ยลงมาดิ Stench. ทำไมลงมายากลงมาเย็นนะทำลำบากนะหัวขาดเลยขาดไม่ต้องดูงานง่ายๆแค่ตัดหัวมันแล้วทีนี้เราจะกลับยังไงกันโอ้โอเคมันเดิมดีอยู่แล้วมีดาบใหม่ส่วนเศษรีนโบนัสโอ้อันนี้ดีผมXPจะมีเคยจับกลับวันนี้ดีเนี่ยไม่ใช้เลยกันเราเน้นไปที่คุณภาพนะนี่มีการเน้นที่คุณภาพคุณภาพครับกล่อง125 มิลลิลิตรดื่มได้1 ปีเราวิ่งไปแล้วกันใส่ลงไปโอ้ยโรสไปกันเถอะโรสที่นี่มันทิ้งซวยแล้วทำไมเราไม่ใช้ป้ายครับใครโอเค Master Witcher? Found an old echidna in a cave on the shore. Tough beast, but I killed it. So Britt spoke true? A beast took Nils? And killed him. Body's in the cave. I'll have to fetch it. Witcher, would ye mind telling Britt what happened to her betrothed? You should talk to her. She'll need her brother's support. Never got on too well with her. But you're right. I ought to do this. Feel like a damn fool now, not believing my own sis. Take this. Hard work deserves payment. เป็นพี่น้องกันก็ต้องคุยกันบ้างใช่ไหมสถานการณ์นี้ยังไม่คุยกันอีกแย่นะก็ควรจะคุยกันไว้นะบางเรื่องนะบางทีก็ต้องคุยกับพี่น้องไปอะไรก็อาจจะไม่เข้าใจคุยที่ทำเป็นไหม
โจรพวกผ้าเหลืองอ่ะเฮ้ยถล่มไปเลยถ้าสู้คนนี้ไม่มีปัญหาเนี่ยผมยินดีที่จะปาดคอพวกมันคน Handle what, Chisel? แล้วมึงมันยืนทับแป้เลย Blood soup should set you straight. เขาปาดคนหน่อยปาดคอเฮ้ยทำไมในถ้ำเนี่ยมันเอ้ยอะไรสกัวดูหมาป่าหมีไม่ดูเงาฉันยังไม่อยากทำเนี่ยเฮ้ยออฟเดอะแบกชุดเกาะดีนะเกาะหนักดีมากเลยของสำนักหมีนะแต่ว่ามันหนักไงเข้าใจพอมันหนักปุ๊บเนี่ยการใช้งานก็จะแบบปวดหัว We meet again. So, you change your mind? Want to hunt the Rosport brothers with me? Easy coin for you. ไม่ต้องรอค่าผมไม่อยากให้มันตายนะผมรอ Already told you, not interested. Give us all you Witcher, eh? อันนี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหมไงนม A Witcher. แล้วถ้าเกิดเราร่วมมือกับมันกูร่วมมือกับมันกูจะได้อะไร As Yennefer of Vengerberg told it, there ลอง had ดู been a เฉย magic ๆนะ explosion in Skellige. แค่คาใจอะถ้ามันดีก็ดีนะแต่ถ้ามันเฮีย It had destroyed a vast swath of forest. Geralt set out for the Isles to join the sorcerers and seek further clues of Ciri's การได้ลอง The druid Ermion, จะ however, ได้หาย had คา no ใจ intention of letting Yennefer examine the woods. So Geralt and Yen sought out Jarl Krakon Crate, who helped break down the druid's resolve. Might want to look around some. แต่ข้อเสียก็คือเนี่ยแหละต้องมานั่งฟาร์มใหม่ไม่เป็นไรแป๊บเดียวWe meet again. Yeah. Grand. Let's get going then. I've picked up their trail. They shouldn't be far. I
like the way. Shut up and fight. Went well, I thought. Maybe you'd consider working together for a spell. Seems you have a gift for this kind of work. Thanks. Once is enough. So long. อ๋อได้อีกทีเพิ่มได้ตังค์ด้วยอ๋อโอเคดีงั้นวอลเซตเนี่ยเสร็จด้วยนะขอบใจมากมาขัดขวางการฟาร์มของฉัน Witcher. โอเคอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็แยกย้ายเนาะเราไปตามทางของเรานะตามที่ใจปรารถนาไอ้พวกนั้นมันอยู่ในที่มืดๆได้ไงตามมีแหละกูแทบจะไม่เห็นเลยจะกินยาแมวเลยแต่เมื่อกี้ดาบและเกี้ยวน่าจะเสร็จแล้วมั้งดาบและเกี้ยวเดี๋ยวค่อยกลับไปแล้วกันพร้อมที่เราไปเอาที่ดาบเกี้ยวนั้นแล้วก็ไปเอาของไปให้ด้วยเดี๋ยวเราจัดการในพวกนี้เรียบร้อยก่อนซับหลักซับนี่ยังไม่ต้องก็ได้นะรีบๆนะเงินทองไม่เข้าใครเอาใครเดี๋ยวเราจะไปทำอันนี้ด้วยนะจะได้เอาไอ้นั่นน่ะไอ้ชุดดำมาเข้าทีมอเวนเจอร์นะ Go. เดี๋ยวก็ไปทำของเวทอื่นด้วยนะการล่ามอนมันก็มีหลายเจ้าฮะชุดแดงผมไม่เจอผมเจอแต่ชุดดำใครเนี่ยTill Yalmar split its massive skull with the eyes of the We deal with our own monsters. Correct. Let me. โอเคนี่เรามีแล้วขายของไหนก็ได้2 บาทขายครับแม่งขายจะไม่มีตังค์ที่ดูขายตอนนี้กลัวขายแม่งจะไม่มีตังค์อะ So long. So long. Alright again, child. Could stand to serve some vagabond. From barrel, but I'm guessing you're more. Show me. ไหมราคามันอัพเนี่ยไหม แต่ว่ามันหมดตูดเลยไม่ขายจนไม่หมดตูดเลยอะไรอ่ะโอเคเราซื้อไอ้ที่มันบวกอะดรีนาลีนนะแล้วก็ซ่อมของให้หน่อย
เรียบร้อยเอาของขายต่อไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยนี่ขายเพื่อนี้ไม่ใช่นะคืออันนั้นนะผมกะซื้ออยู่แล้วนะไปด้วยพอมันมีตังค์ก็ขายไปจริงๆอะขาดทุนฮะเราทำเงี้ยขาดทุนแต่ว่าที่ทำเนี่ยก็คือให้มันเสร็จไป So long. Fair wit. Far enough. Well. โอเคไปเวทไหนเนี่ย We've offended him, Sven. The woodland spirit seeks revenge. This here is him saying we've strayed from the old paths. Offended him? The monster's killed 5 already. He doesn't give a rat's arse about paths or tracks or me or you. He's a ploughing beast from the ploughing forest. Split his ribcage. A strong one, this spirit of yours. That's so. And who might you be? Geralt. I'm a witcher. A killer for hire. What do you seek here? Saw your notice. What notice? This village is home to decent folk only. You won't find any work here. Sure about that? Beast that did this, it's aggressive and incredibly strong. I can help you for a price. I like this man. Ply your trade, Witcher. I believe we will agree terms. Who or what is this woodland spirit? Tell you what, it's not any of your concern. It's a common beast. Murders any man who ventures into its territory. Exhaustive as descriptions go. What does this spirit look like? Anyone seen it for themselves? No man alive has. Great. Really helpful, all of you. Birds pecked apart his entrails. And here, tooth marks. A large dog. A wolf, maybe. This the way it always kills? Only cowards. True warriors. Men with the hearts of predators. The spirit grants them an honorable death. You said the creature wants revenge. Why? For what? Our forefathers hunted with spear and knife. This pleased the woodland spirit. He let us live in peace. We never knew hunger. He killed back then too. He's always killed. How many lads died trying to become hunters? Now, since our hunters died in the war, the beast turned even more bloodthirsty. We are uncreate. What others buy with gold, we buy with our lifeblood. We are slaves to fear spread by blind fools like you. These woods are ours. High time we put an end to this beast. I've heard enough. You've got a monster problem, that's clear. Just not sure you want it solved. Oh, we do. Come see me. We'll figure us a fair price for the beast's head. Our little talk while I looked over the corpse? Not nearly enough. Need to look around, figure out what I'm up against. Be not rash, killer. It's not too late to bring back the old ways. I'll decide what to do. But start collecting coin, just in case. May your axe never crumble. I'm a simple one. Seek no trouble. ก็มันเป็นเควสอะมันเป็นเควสให้กูไปฆ่ามอนแต่มึงให้กูทำไงกูก็ต้องฆ่ามันนะ Got a trail to follow. Wonder where it leads. ไม่ฆ่าวัวที่ไหนแดกอะ Thin and deep cuts. Got him like a razor. จะบอกนะว่าเป็นไอหัวกวางถ้าเป็นไอหัวกวางนี่น่าจะเครียดนะสู้ยากเหมือนกันนะไอหัวกวางอะเก่งนะฮะผมจำหน้าได้แต่ผมอธิบายไม่ถูกไม่โคตรเก่งเลยนะ โอ้ย
าะมันยกเกาะมัน Smashed bones. That takes strength. No point in trying to parry its blows. อ๋อไปคุยเรื่องกระตังก่อนขอไปคุยเรื่องตังก่อนได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดสู้ไก่หัวกวางจริงเนี่ยต้องเอาตังค์เพิ่มนะ Every man on the continent killing the ice giant. Hey? คือตอนนี้มันจะแบ่งกัน2 ฝั่ง 2 ฝ่ายคือพวกรุ่นใหม่ที่ไม่เชื่อเรื่องงมงายนะครับพวกที่แบบงมงายแบบจัดๆเลยว่าเฮ้ยนี่เป็นผู้พิทักษ์ป่านู่นนี่นั่นนะแต่ว่าถ้าผู้พิทักษ์ป่าฆ่าไม่เลือกขนาดนี้ตัดสินเอาเองแล้วกันเนาะ มันจะพิทักษ์ป่าขนาดไหนกันเชียวนะ Sharpened its claws, or just marked off its territory. A Leshen. Male. Very old. เจ้าป่าพิษ Damn it. Probably marked one of the villagers. เราต้องหาข้อมูลจากไอ้เจ้าป่านี้นะชิบหายแล้วตัวไหนดิโอ้โหดูไซเลนแจ่มมากนะแต่ไม่ยังเถื่อนเลยซาคิบัสนะนี่เฮียจุดอ่อนดิปเปอร์อ๋อแยกล่างน้ำมันนี่หัวต้นไม้เนี่ยไอเนี่ยโหดนะฮะเคยสู้มันไอ้นี่ยิ่งโหดเลยฮะจิตวิญญาณแห่งป่าแต่ถ้าทำคนอื่นเดือดร้อนเนี่ยหวังมึงจะรอดผีก็อยู่ส่วนผียุ่งกับคนไม่งั้นเนี่ยกูต้องทำงานจะเอาไงจะรักธรรมชาติหรือว่าจะปล่อยมันเป็นไฟเพราะว่ายุคสมัยมันจะเปลี่ยนนะจะงมงายไปแบบเดิมหรือว่าจะเปลี่ยนแล้วแต่ว่าถ้าเปลี่ยนเราทรัพยากรเหล่านี้ก็จะหายไปก็แล้วแต่เนาะมองใครมุมมองแต่ผมเลือกที่จะไปตรงนู้นแม่มันเป็นแค่เกมอะไม่ต้องคิดมากปาก Went to look at the tracks in the woods. Spirit sure knows how to make an impression on intruders. Told you, he likes killing. Almost certain we're dealing with an old Leshen. An ordinary beast then, just as I said.
Not so ordinary. Monster like that's a serious threat to the village. And to me, if you decide to hire me. Oh, don't you fret. We'll have the gold. Just one small problem. The Leshen's marked one of you. As long as that individual lives near its domain, the beast can't be killed. Not completely. Sooner or later, it'll be reborn. Must be one of the elders. Harold, I'm sure of it. You heard him. Words aren't enough. Gotta find the mark my way. Folk won't believe you. They'd never listen to an outsider accusing one of their own. But you find the marked one, and I'll handle the rest. Gotta use my senses. Find the one marked by the woodland spirit. Got a betrothed. ตีตาไว้เนี่ยแล้วกูจะรู้ได้ไง Take me with you. ไล่กดคนเลย No, ไล่กดทุกคนอย่างเงี้ย ever understand the Isles. This is Skellige! Greetings, Witcher. Grant me the strength and wisdom, ye gods. We'll stand Like next to that. that. Of course he will. Pull that one in, Hilda. แล้วลุงเนี่ย Didn't have many friends, did he? Folk aren't willing to look at this kind of death today. But in the past, I remember, I was just a lad. Lugos Hairlip led a raid on our village. Found nothing but silence and fog. I could barely make out my pa and my uncles lying in wait behind the trees. I remember how they hunted down one warrior after another, and once they surrounded Hairlip himself, well, I believe he'd rather have faced the woodland spirit. Your spirit is a very old Leshen. He's dangerous, but I should be able to deal with him. Rid us of him. Yet he's what made us invincible. Turned us into great warriors. Maybe I wasn't clear. The woodland spirit is a monster. Cut with the sword, he'll bleed and die. Like you, like me. He's much more. Thanks to him, the woods teem with game, and our women bear strong babes. The power of the woodland spirit makes us the best hunters in the Isles. True, not every lad who sets out to be a hunter survives the sacred ritual, but aren't witchers made at similar cost? Back by the tree, you said you know another way to stop the Leshen. We must return to the old path, restore the old ways, roam the woods with knife and spear, fight on even terms and prove our valor. That would please him. Our ancestors placed the Covenant Stone in the woods, laid sacrifices of prized game on it, and thus made a pact, do as they did. Go south along the brook, submit to the trial by burning a sacrifice of wolves' hearts on the sacred spot. There's no guarantee your method will work, and the risks are great. Probably easier to just kill the Leshen. If the spirit dies, all game will leave the woods. Our men will lose their strength, and our women will be rendered barren. It will be the end of us all. That was our covenant. Still better than certain death. You're not from here. You don't understand. Death is nothing to us. Pride is everything. Gotta give this some thought. So long. ไม่มีประโยชน์ผมบอกเลยอันนี้คืองมงายจนไม่มีประโยชน์ Go back whence you came. Witcher. Greetings, Whitehair. The Leshen's chosen the girl. Damn it. Wherever I find it, Grant me the and strength and grant wisdom, our ye foes gods. Yeah. no rest. Hey there. งมงายจะไม่มีประโยชน์นะเมื่อกี้นี้ I shall name evil wherever I find it, and grant มันเป็นแค่แบบสัตว์ประหลาดทั่วไปแต่แบบอาจจะชั้นสูงนิดนึงแต่ว่าสิ่งนี้ไม่ได้ช่วยอะไร So, find out who's mates with the beast? It's not intentional. The marked individual has no idea. You don't know the elders like I do. Every last one of them codgers would surrender his mother to please the monster. And no point in mincing words. Said yourself, the monster's helper must die first.
No one needs to die. The marked one should leave the village. That's enough. If they never return, the Leshen will never be reborn. Did you hear what the Witcher said? We've but to banish the elders to have peace for all time. เราเซฟไปแล้วอะ It's not one of the elders. Who then? The woman you were talking to. We must banish her. Said so yourself. But she's one of us. For the good of the village, Sven. เอาไงอะโอเค Drive her out. Make sure she knows she's not to return. Ever. Not going with her? Funny. Thought you cared for her. Tend to your own affairs and leave me to mine. I did what I had to do. Now it's your turn. เอาตังค์มาก่อนดิ I'm a simple chap. เอา Seek ตังค์ no ก็ไม่ให้ trouble. กูครับ Tell the yarn. He's in charge. I shall name evil wherever I find it. Leshen's territory begins here. Need to destroy all the totems before I find the beast. เก็บตัวนะฮะ เราเจอศึกใหญ่แน่เป็นโบนัสก็ไม่เลวนะ เราจะเจอของเด็ดนะฮะความเสียหายความเป็นพิษรอบความรุนแรงเวทเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนเห็นอย่างนี้เดี๋ยวผมก็เตรียมพร้อมนะฮะนี่เชี่ยอะไรอ่ะStench. อุ้ย เตรียมตัวนะเตรียมตัวเพราะว่าเราต้องสู้กับไอ้เขาควายอ่ะเขาควายมันเก่งเกินนะสู้ไม่ได้บางทีมันก็เก่งอยู่ที่โกงโมเนี่ยโคตรหลอนเลยไอ้เขาควายโอ้โหอันนี้แบบใหญ่อันนี้เป็นแบบใหญ่นะโอ้เห็นไหมโหดมากอุ้ยไม่ใช่อะไรเนี่ยอุ้ยตรงนู้น
แกรอไม่ตาดำอัดยาวไปฮะโอเคก็คือไอตัวเนี่ยถ้าเกิดมันยังอยู่เนี่ยพวกเขาจะได้เนื้อหมาป่าอะไรพวกนี้ให้มันอุดมสมบูรณ์นะครับแต่ว่าคุณจะอยู่อย่างนี้เหรอแบบมีปีศาจอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องนะก็แล้วแต่นะฮะก็แต่มุมมองของแต่ละคนแล้วกันว่าคุณจะรักธรรมชาติหรือว่าจะอยู่แบบที่มันควรจะอยู่ได้แต่ละคนแล้วกัน Faster.ได้อย่างการอยู่กับสัตว์ประหลาดอันตรายเนอะHey! Look at this. Told you the Witcher had solved this. What happened? You rid us of the beast. We rid ourselves of its accomplices. Don't worry. Our agreement stands. I earned your coin, you did. Nothing's changed. Leshin's gone, true. But a murderer still haunts the village. Your work is done, Witcher. You've done your part, and I've done mine. Think the village will go along with this? Folk will calm down, realize the guilty needed to be punished. Do you hear? Fear will not rule my village. There will be no more killings. Go to your homes. And you, Witcher, on your way. No more monsters left around here. You were there, and the king. ไม่ใช่เรื่องของเรานะ Respect, Witcher. Hey! May your axe never crumble. โอเค What are you looking at? Mercy. แล้วแต่เนาะแล้วแต่มุมมองแล้วกันเราไปตัดสินใครไม่ได้เราตัดสินตัวเองไม่ได้ A Witcher. หมดย่างเควสไอ้พวกนี้มันยากเกินไปนะผมจะยังไม่ทำแล้วกันถ้ามันยากมันเหนื่อยมาหวานต่อไปกันนี้โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยกลับแผ่นดินใหญ่นะ Foreigner, watch your step. ตรงไหนนะที่มันมีมนุษย์หมาป่าจำไม่ได้มันจะมีจุดที่มีมนุษย์หมาป่าเลยนะจำโคตรโหดเลยแต่ว่าถ้าเราไปตอนที่เวลเยอะแล้วมันก็ไม่โหดเท่าไหร่ปันยังไม่กี่จ้วงไม่ก็ไปนะโอ้ยลดเนี่ยไร Hey there. สัตว์ประหลาด Come on. เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูนะสงสัยเขาทำอะไรกันโอ้เฮ้ยมีเรื่องมามีเหลือง
ที่ไหนมีเหลืองมีเหลาที่ไหนมีเหลืองมีเหลา So I've not seen you here before. What do they call you? Geralt of Rivia. I'm Yuta Undimmen. No man's been found who could best me in combat. ลองหน่อย Will you fight me? You? จะจัดให้มันแจ่ม I've defeated Pharaoh's most famous warriors. Men so worthy of respect I don't dare mention their names. And who is Geralt of Rivia? Someone you haven't defeated. Maybe you're not worthy of my time. You performed any great feats? 'Cause I don't believe I've heard. What kind of feats you have in mind? I'll fight you if you defeat Gundar. Couldn't best me, but he's a brave man and a worthy opponent. Good. I'll give it a shot. See you soon. I truly wonder if you will. Farewell. อะไรกันเนี่ยเจ๊ยุค19ซะด้วยอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวกูเพิ่งออกมาเมื่อกี้มึงนี่กูกลับไปแล้วข้างล่างนี่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวโอเคโรเดี๋ยวโรไล่มาไกลเย้ยWar of the Cats ไปดูแล้วกัน เดี๋ยวเราจัดน้องซะหน่อยนะเราจำได้นะ เราจำได้ดีที่จะจัดให้แจ่มๆจ้ะWhat do you want from me? You look at ill. You Gundar? Aye? Heard you fought Yuta. And she bested me. But there's no dishonour in losing to her. Though it is a shame. Why? 'Twere a fair fight, one worth remembering. But if I'd won, I could have presented her an altogether different sort of challenge. Seemed a little unapproachable to me. She awaits a man she can't defeat. In fact, she's declared that only a man who beats her can hope to woo her. Interesting way to look for a husband. I'm not sure it's marriage she's after. A lass like that's 1 in 10,000. I want to fight you. Why, me exactly. Asking out of curiosity, given you're a foreigner. All right. Yuta said she'd fight me if I defeated you. Yuta said that? Means that if I win, she'll give me another chance. Well, come on, let's do this. You step outside the ring, you lose. Got it? Let it go. Ôi, ít sẵn đi. Ui, ui, con chặt counter ổn đó. What? Lost your nerve? Ui, ui. Này quá. Ui. Nàyมึงà. Nàyมึงà. อ้าวหันหลังอย่างนี้ก็โดนซะ All right. Enough. You fight well. Not well การ enough. ใช้ Good luck with ใช้ Yuta. อัติซีรีได้ยังมันมีด้วยเหรอฮะมันมีด้วยเหรอนึกว่าผมไม่รู้อ่ะมันมีด้วยเหรออันติซีรีมันคืออะไรฮะ
เป็นสกิลเหรอ What's the matter? My betrothed and my brothers, Mikhail and Ulf sailed to Hindersfjord to fetch Agda, wedding's in but a few days, but they've yet to return. A storm broke and sail out. They said, ข้าจะช่วยเจ้า Fine. I'll look around for them. เวทอยู่ไหนนี่ โอเคมึงฝันไว้ก่อนว่ากูช่วยมึงนะ โอเคได้เวลานะเดี๋ยวเราจะจัดให้เขาจะงามๆเลยสตรีเล็กกดคิวค้างจากไหนฮะไม่เห็นได้เลยเป็นสกิลเหรอผมไม่เห็นทำได้เอาเนื้อแมวมากินเลยมันต้องอัพก่อนหรือเปล่าต้องอัพก่อนเหรอปฏิซีรีเดี๋ยวว่าต้องลงมอดฮะผมไม่ลงเลยขี้เกียจยังขี้เกียจเหตุผลที่ดีที่สุดในการที่จะไม่ลงมอดคือขี้เกียจตัวหาอะไรอยู่เอาเลยป้ายของซีรีส์อ๋อใช้ได้แล้วฮะอ๋อถ้าเป็นในเรื่องซีรีส์กดได้แล้วกดเป็นแล้วกว่าจะได้มาก็ต้องเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันไปได้ตอนที่ไปสู้กับไอจูเนียร์ก็ใช้ได้เลยมันสอนแล้วตอนนี้เรามาจัดการสตีเร็กกันยิงเหล็กเจอคนเหล็กมานี่ Greetings, White One. I defeated Gundar. Thought you'd be no match for him. All right, we'll see how you fare against me. Ready when you are. Then let's start. May Freya choose the victor. โดนมาจังหวะดีด้วยนะบอกไว้ก่อนเฮ้ยอุ้ยเอาปด Foul. Fraud. Magic and potions to defeat one กด woman. ผิด But For shame. ขอโทษเดี๋ยวขอรีก่อนเมื่อกี้ผมกดผิดอ่ะผมไม่กดใส่ตัวคิวผมไม่ปล่อยไฟกระถาเพลิงเลยเมื่อกี้กูเลยเดี๋ยวกดผิดอ่ะกดตัว W ไม่กดคิวโดนคิวตุ่มไม่ปล่อยไฟแล้วกูเลย Related to Ciri's reappearance, it destroyed a vast swath of forest. Geraltกูกำลังกดเดินไปข้างหน้าเลย join the sorcerers and seek further clues of Ciri's whereabouts. เดี๋ยวเอาใหม่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะถ้าตั้งใจยังโอเคอยู่ไงถ้าตั้งใจยังโอเคอยู่นี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะกูจะกดเดินเนี่ยกำลังจะคิดว่าหลบไปข้างหน้าดีกว่าโอ้ไม่ปล่อยไฟกูขี้ไก่เลยกู So what is she to you? Greetings, White One. ready when you are. Then let's. มาเดี๋ยวพี่จะจัดให้น้องแจ่มเลยพี่ขอโทษโอ้โจได้เวลาฮะ Enough! Oh gods! Not surprised you have a hard time finding worthy opponents. In the end, one came along. Where'd you learn all that? เคียมาเห็นเจ้าอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนนี่ You've probably never heard of the place. You'd be surprised, but you needn't tell me if you don't want to. It's no secret, actually. In that case, will you tell me later? Over mead? Somewhere cozy? เดินอย่างกลางโอ้ได้เตียง
นี่ไงไว้คราวหน้าอาจจะดีกว่านี่ได้เตียงไว้นอนคุยก็ดีนี่ไงคุณน้องได้เวลาแล้วจัดแม่ง Gladly. See you at the inn. จัดแรกเลย Too rowdy. Come to my home in จั Harvican. ด I'll be waiting after dusk. See you later then. ได้เวลาแล้วสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้เจริญนี่ได้เวลาไปหาหลักผ้าที่ตกดินนะน่าจะคุยกันเฉยๆแหละคุยกันนะคุยกันยาวเลยนะเวลาคุยกันตรงดิ่งไม่หาคุยกันยาวๆ Friends we show heart, foes we show our axe. อะไรทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยปล่อยโอเคเดี๋ยวเราคุยกันก่อนนะมาคุยละมาคุยโอ้ยคุยกันหน่อยคุย Greetings. I started to think you'd changed your mind. I'd never miss a chance to spend a pleasant evening with you. I don't know that I'll make for engaging company. In truth, I rarely talk to men. จะใช้ภาษาอะไรดีฮะจะใช้ภาษาอะไรดีจะใช้ภาษาอะไรดีคุณน้องจะใช้ภาษาอะไรดีฮะภาษากายภาษากายเลยภาษากาย We don't have to talk. Well, and here I thought Freya had played a trick on me. I swore before her I'd only marry a man who could defeat me in combat. And she sent me a witcher. Cruel irony, wouldn't you say? Are you terribly disappointed? No, because I see that we understand each other perfectly. โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวแกรอเบาๆเพื่อนจะไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรภาพตัดภาพตัดถึงช่วงล่างจะเป็นหมันแต่ข้างในยังเป็นมังกรเบาตัวเลยแกช่วงล่างจะเป็นหมันนะแต่ข้างในยังเป็นมังกรอยู่เรียบร้อย 90k v2 เลยไหมกูมันร้ายจริงๆแกรอตัวเบาเลยแกรอตัวเบาถึงช่วงล่างจะเป็นหมันแต่ข้างในนั้นยังเป็นมังกรชื่อเขาคือแกรอร้ายจริงๆร้ายจริงๆเรามังกรที่ดูร้ายเมื่อกี้โดนเข้าไปไงนิ่งเลยกูเมื่อกี้มีภาพตัดนิดหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสแปนเกินไปแต่จริงคงได้แหละ Let's go. เลือดเต็มเลยนะแกรอเลือดเต็มเลยเลือดเต็มตัวบอกได้คำเดียวเลยนะไม่น่าเราถึงปราบมังกรในภาค 2ได้นะปราบมังกรเลยนะจัดการอะไร They smear your ass with honey yet. ตันไหลวะ What do you want? I'm looking for Hammond. What for? Business. He prays at the chapel on the hill this time of day. If it's slaves you're looking to buy, you'll have to wait till he's done. He's praying. Wouldn't have thought him a God-fearing man from what I've heard about him.
Yet it's not something that would surprise any man who knows him. Another snoop. You know the drill. เอ้าอะไรวะต้องตีว่ากูจะนี่ดีๆแล้วนะอะไรกูล้างบางกูบอกเลยกูล้างบางกูเดินมาอยู่ดีๆเนี่ยเดินดีๆเนี่ยกูเดินดีๆเนี่ยโอ้โหแม่งแทงทีเดียวไม่ขาดครึ่งเลยจบไหมยังมีอีกไหนอุ้ย Pathetic. หน้าล้างบางกูสาวคุยดีๆนะคุยดีๆแล้วนะคุยดีๆแล้วนะคุยดีๆแล้วนะดีๆแล้วนะผมไม่ใช่คุณแรงแต่พวกมันอยากโดนเนี่ยอยากโดนก็จัดให้นะไม่ปฏิเสธอยู่แล้วครั้งต่อไปข้าต้องแน่ใจว่าได้ไปเยือนเทวสถานบนเขาและทำการเส้นไหว้ก่อนออกเดินทางพระเจ้าคุ้มครองนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดดังนั้นถ้ามีลูกค้ามาบอกพวกเขาให้รอจนกว่าข้าจะกลับพวกเขาจะเข้าใจพวกเขารู้ว่าข้าอาจจะอารมณ์เสียเมื่อมีใครมาขัดขวางจะมาเอาชิบหายแล้วแล้วบอสก่อนไอตัวไหนอ่ะไอตัวที่มันถือลูกตุ้งใช่ไหมไอหน้ามันผมจำไม่ค่อยได้นะหน้าตาเป็นไงบ้างเดี๋ยวค่อยไปคิดเอาตอนที่เจอแล้วกันน่าจะลูกตุ้งเลยมันมีไอจอมวีดแล้วก็ไอนั่งบนบัลลังก์เรียกมันอย่างนี้แล้วกันเนาะจำไม่ค่อยได้นักเวทพี่อ๋อใช่ไอ้นักเวทก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วพอเราไปถึงแล้วอ่ะถ้าเกิดเราไปตอนเวล30อ่ะไอ้พวกนั้นคือกระจอกไอ้พวกนั้นกระจอกเลยนะคือแบบทำอะไรเราไม่ได้เลยคือปูทั้งเกมมาแบบจักรทานอสพอเจอกูเท่านั้นแหละกูกลายเป็นทานอสซะเอง Gods of the sea, I've never begrudged you no gifts. Grant me another victory, so I can make you another offering of me loot. Don't mind me. Fuck, what now? Heard you were in Carradin's band. Fucking say what you want. Come on, spit it out, you arse-licking ใช่ bastard. ถ้าเวลเยอะพอนะฮะเวลสัก30ครับอ่ะคือไอ้บอสไอ้พวกไอ้ไวฮันอะไรนี่คือแบบนิ่มเลยนะนิ่มแบบนิ่มเลย I'm looking for Yad Carradin. And just who the hell are you? ยิ่งเรามีดาบเวล A friend of a 30 friend. กับชุดพวก I'm 30 looking for Carradin. คือ Thought maybe we could make some ตี sort เข้า of นะ deal. แต่มันไม่แรงพอ Our ที่จะฆ่า business robbing some เราหลบแบบ Novigrad pricks ดี the ไม่ wrong way. ตาย Plowing guilds. Come on, what are you waiting for? Kill the fucker! ใจเย็น Let's dance. โอ้ย
อะไรแป๊บนึงนะถ้าเวลเยอะแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวนะไม่มีใครเอาเราลงสักคนหรอกนี่เฮมันถ้าคิดว่าข้าพูดมันได้ชัดเจนแล้วในการพูดคุยกันซึ่งหน้าในครั้งล่าสุดข้าไม่อยากที่จะติดต่อกับเจ้าอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าไม่ต้องการที่จะทำธุรกิจกับเจ้าต่อข้าไม่มีข้อเสนอข้อสงสัยเลยว่าองค์กรที่เจ้าเสนอมาจะทำกำไรได้ยังก็ตามขอพูดอย่างชัดเจนอีกครั้งว่าตัดค่าออกไปได้เลยยังมีผู้ซื้อที่มีศักยภาพอีกมากในโนวินกราดช่างทองช่างอัญมณีและพ่อค้าที่สนใจซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยข้าไม่ต้องการมีส่วนร่วมอย่างไรก็ตามไม่ว่าเจ้าจะตัดสินใจยังไงข้าหวังว่ามันจะเป็นผลดีกับเจ้าถือเสียว่าจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายอำลาของเราทั้งสองคนแล้วก็ลาขาดเลยกัน ขาดครึ่งด้วยมีของไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะไปจบเกมอะผมว่าจะปั้นให้แบบเวลเยอะๆก่อนจะได้แบบตอนสู้จะได้ไวแล้วถ้าจบในเนื้อเรื่องหลักปุ๊บคงจะเบรกไปเล่นเกมอื่นก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเบื่อวิเชอร์เดี๋ยวมันจะเบื่อถ้าเบื่อแล้วเล่นอะไรก็ไม่สนุกต้องทำให้แบบสนุกตลอดเวลาอะไรวะอะไรนี่เอ้าผู้เดินของกูเนี่ยสัตว์ประหลาดผู้เดินของกูเนี่ยนี่เดินนิ่มๆมากัดกูนี่ใครเนี่ยเดินของกูอยู่ดีมากัดกูหัวนี่เดี๋ยวเดินอยู่ดีก็มากัดอีบ้าแล้วก็ไม่อยู่ข้างล่างเลยนะเดินขึ้นมาหาเฉยจริงๆถ้าเราก็น่าจะคุยกันได้นะแต่ว่าผมขี้เกียจออกโอเคกลับไปหาแลมเบิร์ตเควสที่นี่มีแค่เควสหลักของเยนแล้วก็ไอ้พวกนี้ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเอาแลมเบิร์ตเข้าทีมอเวนเจอร์ก่อนจะเอาแลมเบิร์ตโอเคทำไมวะไปพบแลมเบิร์ตที่โรงเตรียมก็ใช่ไงกูต้องไปอะไรของมัน But finding me proved no simple task. เราจะเอาแลมเบิร์ตเข้าเป็นทีมอเวนเจอร์ underworld bosses. I disappeared. Yet Geralt soon discovered my whereabouts, a cell in the dungeon of the Temple Guard. With the help of our friends, Geralt managed to free me. Good thing too, for indeed I knew what had happened to Ciri. แต่ของพวกไวฮันดี Sadly, นะ she was no longer ราคาไม่เด็ด Pursued by bandits, then cornered by the Temple Guard, she had แต่ถ้าเป็นพวก disappeared. อี Flash of light and ดาบ a มัน gust ก็ of heat. Where ทั่ว to? ไปอะแต่ถ้าเป็น This ระดั I บ did not สูง know. หน่อยดาบมันเด็ดเย็นนี้เล่นหรือดีคุยกับจานก่อนนะถ้าจานอยู่จานชอบนี่เดี๋ยวเราลวดไปหาเอลแล้วก็ไปหาอาเจที่เมืองวิลเลจนะฮะวิลเลจสักวินนั่นวินฟอร์วินซูเปอร์วินวิลเลนเนอร์เจอไม่เจอกันนานเป็นยังไงบ้างไม่เจอกันนานเลยนี่แหละจุดฟาร์มที่ดีที่สุดในเกมมาเรื่อยๆไปอีกโอเคเราจะเอาแลมเบิร์ตเข้าทีมโอเวนเจอร์แลมเบิร์ตอยู่ไม่นี่นี่ไงเว้ย What can I do? No, started this one. เขียนเซฟไปก่อนนะเผื่อเราตอบคำถามไม่ถูกใจแลมเบิร์ตไม่ช่วยเราทีมเบเจอร์นี่ถ้าจะเล่นดี What the hell took you? Pretty likely Carradine lives in Novigrad, and he never severed ties with anyone. They're actually in business together. Heart of Stone, Heart of Iron. Learned something too. He trades in live goods on the sly.
owns a ship called the Pearl of the Coast. ให้เล่น Heart of Stone ก่อนใช่ไหมผมไม่รู้ว่าอันไหนต้องเริ่มก่อนนะไม่งั้นผมจะพเนจรนะ To Roland Truger, who officially is a respected Novigrad trader and philanthropist. Has a residence in Gildorf. เจอเจ้านอกบ้านของเจ้านั่น Anything on Celise? Heart of Didn't Stone have you ใช่ไหม there to stand up for her. เอาไว้เดี๋ยวไปลอง All right, let's pay Carradine a visit. โอเคเราต้องใส่ใจแลมเบิร์กนะเอาเขามาเป็นทีมอเวนเจอร์ให้ได้ Think I know how to get in. I got a plan. If your plan doesn't include dealing with an escort of guardsmen, best revise it. Calm now. Let them start it. You're expected. Come in. Make yourselves at home. He's a witcher. Very true. Allow me to introduce my wife Letitia and my two little tots. You know who I am, and I've heard of you. You've been asking many questions about me. That always draws my attention. What school do you come out of? That of the cat. So few of us left. งั้นก็เริ่ม Heart of Stone ก่อนเนาะเพราะว่าบัตรคุณโอบอกว่าบัตรฮาวายนี่เหมือนเริ่มเมืองใหม่เพราะฉะนั้นก็เอา Heart of Stone แล้วก็ค่อยนี้แล้วกันสำนักแมวเหลือกันอยู่ไม่กี่คนงั้นก็ตามนั้น But ขอบ they คุณ can ที่มาบอกนะ have ผมจะได้เลือกไม่งั้น or ผม taken a มั่ว woman เลยนะ along with ถ้า her เกิดแบบไม่ children, รู้อะ embrace them มั่ว as เลย their own. เพราะผมจะไม่ลังเลนะไปลังเลอีกทีตอนหลังๆค่อยว่า I กัน could understand a witcher becoming a hired assassin, but a merchant? Why ever not? Not one among us doesn't dream of changing our life. I simply did not stop. ถ้าไปสกาเลเกิดได้เนี่ยเกม They ปา say ก็ no ไปเกือบ witcher has ever died in his bed. เกือบ 50% กว่าๆ I แล้ว aim to be the first. น่าจะใกล้จบแล้วนะ Remains to be แต่ว่า seen. เดี๋ยวก่อนเราต้องรวมทีมเวนเจอร์กัน My friend needs to talk to you. Lads, take the children and Letitia and leave us. Our guests wish to speak to me. I'm all ears. Talk to him, Geralt. If I do, first word he says to me, I'll lose it and throttle the fucker. Your wife know who you were? We are thoroughly honest with one another, harbor no secrets. She prays for me each day. You know what? I think it's working. Fucking hell. ใจเย็น Relax, Lambert. ใจเย็นแลมเบิร์ก I confessed all just before we pledged to marry one another. Began a new life that day, with a clean slate. Nice place you got. As it turned out, I've a flair for enterprise. Now I've coin enough to provide my family with the finer things in life. With some left over for philanthropy. Miss Marabella's institute does not scorn small donations. Neither does the city's Widows and Orphans Relief Fund, amongst others. Remember Aiden? A witcher. Murdered in Elander. Guessing the killers were paid well. I remember him as I remember all the others, with the deepest regret. Yet Aiden was different in a way. Contrary to rumor, we did not set out to kill him. We were forced to when he attacked us. ชิบหายแล้วโอ้กะว่าจะแป๊บเดียวยาวเลยกู โอ้ไม่หันมาดูนาฬิกาสะดุ้งเลยเดินเหลือเกินถึงอย่างนั้นนะแตกต่าง What's your version of the ค่อยๆเปลี่ยน story? เข้าไปนะจบไว้นี้น่าจะพอก่อนโอ้ Aiden had accepted a contract to lift the curse ไม่ from อย่าง the เพลิน Duke's เลยยัง daughter. ไม่ได้นัดอาจารย์นัด He took the coin, bungled the job, then เพลิน left. เหลือเกิน
once the girl passed on. เดี๋ยวค่อยว่ากัน You lie. We were not to kill him. We were debt collectors. He'd spent the coin already, so we demanded his swords. When he refused, tempers flared. ดู Vienne, ก่อนแล้วกันว่า positioned เกม as นี้ a จะเป็นเกม sniper, อะไร lost นะ her ต้องคุยกับ nerve. พวก Hit ใคร Hayden คุยกับผม square ก่อน near คน her. นั้นก็ได้ก่อน Later, she devised her own version of ถ้า the EQ story บอกเรนโบว์ก็ได้เรนโบ to ว์ silence her guilt, I ถ้า expect. อาจารย์ไว้บอก .a ก่อนก็ได้ .a ใช้วิธีนี่ไง I've heard enough. What now? เจ้าเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ความรู้สึกผิดของเจ้ามันเป็นการแสดงเสียใจตอนนี้ก็สายไปแล้ว เราจะปล่อยเจ้าไป You've changed. You have. Forgiveness. It's my sole aim now. You're buying this bullshit? Bastard's lying his ass off. ใจเย็นน้ำเบิกมึง Leave him. Let's go. You off your fucking nut? Lambert, this is one of those situations when you have to realize you're pissed as hell, rein it in, and trust your cool-headed friend. Let's go. For fuck's sake, Geralt. Don't know that I'll be able to forgive you. I said let's go. You can always come back. Thank you. ควรจะให้โอกาส Explain yourself. Don't intend to. Just felt Carradine didn't deserve to be murdered in cold blood. If you feel otherwise, you can always go back. Without me. I feel like beating the shit out of you. See you later. Someday. So long, Lambert. แล้วแลมเบิร์ตจะไปช่วยกูไหมเนี่ย โอเค งั้นก็น่าจะพอเท่านี้ก่อนนะ ถ้าเกิดแบบแลมเบิร์ตไม่ไปนี่กูตาย โอเค งั้นก็ไว้เจอกันนะต้องพักก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่าใครทักผมมาก่อนว่าได้เล่นกับคนนั้นเล่นเกมของคนนั้น โอเค ไว้เจอกันนะ เดี๋ยวเจอกัน